siya sing Ginoo. Dapat pag-celebrate sa Kapaskuhan, ug sa iyang adlaw ng tawan. Di mapagkampong sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, happy birthday. Ito guys, mga senior high. Simba sa karon. Celebrate. YouTube channel, welcome to the vlog. Happy birthday sa akong kamunghuran. May karon rin sa Victory Chapel of Kapan.